Un sir talagang, itapay laang. At damang madamdaman kung, kambalabakang adayo. Ay itatalang ure si digiti kalugaran mi kasta ti kunada, mas daot data damot ten kambal gaputa kambal nga ta dagiti putot ko nga mangtartaragan kadagita nga baka. Maragsakan ti pamilya Dadoy, iti barangay Kumkumloong, Curimaw, Ilocos Norte. Gapuanan na, taad da tinapatanor da akambal abaka, aday toy ket taraken ni Glenford Dadoy. May saaman nalon, agtartaraken karagiti na duma-duma adingwen, agtawen 24, na asawaan ken adamet kambal na aday toy ket ni Glenbert Dadoy. Kuna ti ama da Glenford ken Glenbert, ket isuna ti immo na ang nakakita ti panaganak ti tarakenda. Ken kunana nga italang ang nakapatanor da ti kambal abaka nanipud pay agtartarakenda karagiti na duma-duma adingwen. Ken kunana aday toy ket maysa a parabor gapuanan na takambal pay dagiti anak na amang tartaraken. Un sir idi naganak, umay ko nakita kidi may kinita ti bigat. At damo duwa nga baka nga nakasaganad ta nga kuy-kuyakoy nga kuwan ko idi kuwan si marunong ti barok nga iso akim baka ti kambal mo lang putot ko. Ay kiso agtartaray no ti ragsa na ta kastyo ne duamot tang maragsakan law na yata. Sir, since nga agtartarakan kay iti dingwen or dati baka, first time nyo iti maika-encounter iti kastoy nga nagpaanak akambal. Un sir talagang, itapay laang. At damang madamdaman kung, kambalabakang adayo. Ay itatalang ure si digiti kalugaran mi kasta ti kunada, mas daot data damot ten kambal gaputa kambal nga ta dagiti putot ko nga mangtartaragan kadagita nga baka. Sir, blessings kada kayo datoy takambal dati barum ken kambal pwede gitoy nagbalin nga taraken nga baka. So, anat makunayo ken anat marikrik. Permi nga ragrag sa mi at taraken na mga lakak na tay manang na nga dajay Canada dito. So nga maragrag sa kampay dito mo nagpataraken at saggay sadan to nga talaga. Kasano bingay biyang na kumanga talaga dajay nagpataraken day tata da napataon da nga baka na. Tata saan ta saggay sa dalatang ko na magkinimanang na. Ay so nga permi nga ragragsak na daytoy barok. Kunati akin taraken, ket dua atawen nan, atartaraknen nan ti baka na. Ken umuna, a pinaganak na daytoy. Kunana, analalang to dagiti ruot nga ipakpakanda. Ken no daduma, ket pakanen namet ti garami. Maragsakan, gapuanan na, ta umuna a panaganak na, ket kambalpay ti inyanak na. Inbaga ni Glenford nga inpataraken ti kabsat na nga adda iti Canada. Isut gapuna a maragsakan met ti kabsat na nga adda iti abroad. Tangamin ket saggaysadan ti bingay. Hindi tres sir. Ti bigat sapa. Hindi mo makuhaan dahil tuwing di mo makukuhaan nga nasapa nga naganak hindi ko at damo ilat tayo di rumuarang. Yung dahil mo udi ka suti ko naudi pa lang nakita datatang. Umuna nga aganak dati tartaraken ng nga baka. Un sir, tata pa lang aganak. Damo na. Ano nga tawon na datoy baka? Mga kuha pa lang ganyan sir, duwa nga tawang. Duwa talo nga taraya. Tapag pagkuangat kumapagpadwa. Ano met nga ninam na mga kambal dati? Un sir, ang mga nanamnama nga kuha. Duwa anak na. Di masikog dakkel dati boksit. Dakkel na sir. Tiyan mo may salangan talaga. Yung duwa mo tirimwa. Inbaga ti kambal ni Glenford ani Glenbert. Atul tulungan na ti kambal na amang ruruot. Ken mangpakpakan ti baka na. Una sir, kaya siya pinadu mga gruruot. Kasi duma pa yun niwayway kung sa kabasit no awanda. Kasi Ano iti marikrik na yun tata kambal detoy anak. nakaskas daw matata. Ayat nga kita. Takambal. Dua pa yung mga lalakay. First time yo iti maka-encounter ti kastoy kadagiti taraken yo nga dig. Ay, sir. First time. Ti maiyanak akam balabaka, ket manmano
ti makapatanor ti kastoy. Ken dagiti kambal a baka ket mas kasapulan da ti pannakaasikaso analaing sigon ti maysa nga expert nga agpatpatanor ti baka. Para iti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagi padamag.